Amen. Izobulela nento esike sayenza phethu sivukile. Utata wabe wothenga nazothenga ubisi isiphelele Jesus. Siyathatha utata othenga ubisi ayinamsebenzi othenga ubisi. Amen. Wasethenga nantoni uthenga nesonka weza nazo. Wathi ibhenekazi ubona njengoba besizamthe ixesha lisetyile ixesha sileyithe ngoku. Njengoba khange sitye lonke khange ixesha semkile mna ndendazihlambela futhi yam. Njengoba silapha nje khange sitye. Jesus. Sizawuyibona loo nto kuyabona. Thixo ndiyabulela isomeleza. Ngamaxesha endithanda kwinye kuba sithetha loo nto sithetha into enye. Laa nto ndithi uThixo engathi wadibanisa amawele. Hallelujah. Iwele lami. Amen. Thank you, Jesus. Ndibulela ke novuka kwasivukile besingayazanga uba sibe senkundleni. Ndiyabulela. Amen. Ubulela kakhulu nomthetho wonke uyaba yintwenye sezinto ndinombulelo omkhulu ongazenzi ndathi ndawuba ndiyeva heyi basesikhonzedela ndiyeva heyi kodwa iyashuma ndabuza ukugcina ummelwana wam uba yewethu isho lena ndiba ndiyafayiva wathi isho apha ndaye ndazoqalisa ukuzama ndathi nakule mba besisiya endathi sikhwela ndathi heyi ndizawukwenza abayibhalile ndayibulela into yoba wathi ukuza kwam uzokhoza wandilandela akabi ngumntu ongutata owezinto yakhe ecaleni umzele mhlawumbi ndifike enzela nto okanye zihlale mhlawumbi lelo okanye enzele nto isendlini sonke sezifene into eyenzekayo ndabulela into yoba njengoba ke ewe kusesebusika ndisahlela phezulu isani esitendini ndiyiveki yonke esitendini umvuka wesibili wesithathu wesibili wesihlanu uyabona nasemsebenzini kodwa ndenza into enye ukuya kwam esitendini mhlawumbi ndizawufika phaa ngo-10 esitendini ihlala nesitulo nasam esiplasini ihlala ndithengise kodwa ngo-5 ndiyothula ndiyipakishe ndiyabuya ndathi ndisandufika mhlawumbi loo mini ubuye ndithi ndifika tyhini usandufika ndithi ndifika sefika ndithanda laa nto ndifike endlini ndenza ukutya ndithini ndimenzele makanye athi wena bheleka ndithe kaloku mntu uba bendityile ngoku benditya ndizawuhamba ndizawufika esitendini andityi nakwesaa sitendini ndazixelela ndimenzele ukutya bendisike ndisisabali yam ndawutya nini mna ndawutyisabali ndenzoba kuhlobani kukho lumhlobo endiyenza ndiyayibulela mani sisebenzisana kwinto yonke ndiyayibulela kakhulu ndiyayibulela nalaa nto ke yabe iyehla usatana ufuna usibha ngobusuku ngoba usatana uyafika bebusuku uza kuqubula kube ngoku heyi hayi sohlukana naloo hayi siyabangena imnandi nalaa nto sike sayiqalekisa yapha emnyama hayi akaziphinda sikayibona indoda siphinde siyibone laa nto kuba sihleli nje usatana uyajikeleza yaye ngenye imini bekumanya kuphela ufika anamani wawufika ndandingekho wafika ke wenayo ngoku ndithi ndawuthi hayibo ukuyifiltha lapha apha ngaphakathi laa nto izama uthini laa nto ifiltha umntu ushaye walahla apha ngaphakathi ifiltha into siyasizisebenzisa ifiltha thina sayiqalisa sathi ngabantu bangena into zabo bafuna ukuphesa into zabantu ndayitshayela nto ndayilahla ngaphakathi uba usathana nyhani uyajikeleza ndizobulela thina neefemeli zethu mazise kamnandi kuyinto emnandi kabe nangobe ke ndathetha ndafowunela le ntombi ndawatsaphela le ntombi kasista wam loo ndibelekelayo ndithi ndiyacela wena nawe kwenye ndawo kaloku ndiyakwazi uba uyakwazi uzenza intloko ndiyacela uba uzondenza intloko ufuna ukwenza i-soft dress apha entloko uthi hayi uzawuza ndathi ke ngoba ndiyamtefela ndathi wethu usukukhangela naphaa ukhanga ndibundibhalele iwivi wathi okay makazenzaphathe sentsho kuyinto emnandi nonyana wena njengoba bephangela ngapha esenza i-learnership
so yaphela ziicontract kaloku ezisikoyo Amen. so usahleli Jesus. ndiyathetha ke naye uba yekwethi ungatyanga kaloku imali eyivafizi uyifumana so uzukhangela wenzela laa khompyutha usokuliselanga kaloku ikhompyutha iyaphangelisa uthi hayi makazi safuna njalo usuba kuyinto nje emnandi khe kamnauhle lo makazi wakhe phaya emayosini usista wam omdala yena usendlini nam usemzina ke njengoba ulapha ecu Jesus. kwezala lezikhaya usemzina Hallelujah. so umane hlala amane